Toi farto yá de tener que trabayar pa non morrer del fríu y de la fame. Quiero dormir ensin que suene'l ring ring del móvil y tener que levantame. Tengo un plan, Feijó me va ayudar a imponer la oficialidá amable. Quiero dexar de ser un perro del blues a cuenta de les perres del bable. Nago por una casa nueva y tener al gran Ignacio Galán como vecín. Vender el Twingo, mercar casa en Verdicio y pasar todos los findes allí. Tener la mi empresa de fermentar cerveza, aunque solo me preste el dry gin. Facer como que solo escucho a Dixebra, pero dalo too con Becky G. Pardón te va a esclavizar si nun rotules Tonast y nun te rindes al bable. Dexa yá esi castellán que nun fae más que estorbar a la xente asturchale. Faigo que rabie en castellano falantes porque solo me invento pallabres. Nunca sintieron dicir a los sos güelos: "Auta Dios" o "Esto ye ablucante". Fixi la tesis n'asturiano y toi ready pa entamar la recoyida de cable. Cuando me digan que nun me la validan, porque no entienden el dialecto del bable. Creo que yá siento na mio cara el viento dende mi nuevo descapotable. Cuando publique toes les mios alderiques nun llibru con la editorial Trabe. Cuando conquiste esi cielu impasible, vertical, inquebrantable. Nun t'esmolezas si nun te da la tiesta y nun yes ún de los pesebristas del bable. Pardón te va a esclavizar si nun rotules Tonast y nun te rindes al bable. Dexa yá esi castellán que nun fae más que estorbar a la xente asturchale. Y con les perres en la saca voi mercar too Unicaja pa que vuelva a Cajastur.